Раздӕры фӕскомцӕдисонтӕ, ныр та ӕппӕтцӕдисон фӕсивӕдон змӕлд бӕрӕг кӕны йӕ 100 азы юбилей. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы алы регионы дӕр цӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Юбилейтӕ Мисты ӕрбамбырд кодта Цӕгат Кавказы, Хуссар Федералон зылды ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕскомцӕдисонты дӕр. Форумы программӕ бирӕвӕрсыг у. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы ӕвзонг фӕсивӕды минӕвӕртты фидарӕй уырны, фӕскомцӕдисонты организаци ӕгъдау ӕмӕ ӕнгомдзинад фидардӕр чи кӕны, ахӕм къорд кӕй у. Афтӕ хъуыды кӕны Бырнацы Давид дӕр. Фӕскомцӕдисы рӕнхъыты ныр цыппар азы ис. Йӕ нана ӕмӕ йӕ дада дӕр, уӕдӕ йӕ ныййарджытӕ дӕр кӕддӕр фӕсивӕды коммунистон цӕдисы уӕнгтӕ уыдысты. Ахӕм фӕзминаг хистӕртимӕ лӕппу афтӕ сцыбӕл ис, ӕмӕ йын ныр форумы бацархайыны фадат куы фӕци, уӕд уайтагъд сразы. Ӕцӕг фӕскомцӕдисон цавӕр хъуамӕ уа, уый лӕппуйӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Уый у иудзинад, ӕмбалдзинад. Мӕн ахуыр кодтой фӕлдисын, цы ис ууыл ӕфтауын, адӕмуарзон уӕвыныл. Уымӕй уӕлдай ма фӕскомцӕдисы уӕнгты хсӕн фембӕлдтытӕ аразынц, уырдӕм ӕрцӕуынц ӕппӕт Уӕрӕсейӕ. Кӕрӕдзиимӕ базонгӕ вӕййӕм, аныхас кӕнӕм, кӕрӕдзиимӕ лымӕн цард кӕнӕм. Фӕскомцӕдисӕн бындур куы ӕрӕвӕрдтой, ууыл 100 азы рацыд. Бӕрӕгбоны фембӕлдмӕ ссыдысты нӕ республикӕйы районты минӕвӕрттӕ, Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар Федералон зылды фӕсивӕд. Мадзал аразджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм егъау форум нӕ республикӕйы арӕзт цӕуы фыццаг хатт. Йӕ архайджытӕ сӕдӕйы фылдӕр сты. Се ппӕты дӕр ӕрбангом кодта иу хъуыды – фӕскомцӕдисонты бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Их объединяет Фӕсивӕды иу кӕны сӕ зӕрдӕты уаг, сӕ уды сыгъдӕгдзинад. Ӕппӕтцӕдисон фӕсивӕдон коммунистон цӕдис кӕддӕр уыд паддзахадон, партион кусджыты куырдадз. Нӕ партийы руаджы Уӕрӕсейы фӕскомцӕдисон организацийы фӕрцы нӕ фӕсивӕдон къорд бахъахъхъӕдтам. Бакуыстам йӕ рӕзтыл ӕмӕ ныр цӕхӕртӕ калы. Зӕрдӕ дарӕм, кӕддӕрау йӕ къӕхтыл фидар кӕй ӕрлӕудзӕн, тыхджындӕр кӕй кӕндзӕн, ууыл. Фембӕлдмӕ ссыд Уӕрӕсейы Коммунистон партийы Центрон комитеты секретарь Владимир Исаков дӕр. У йӕ фыдыбӕстӕ зӕрдӕйӕ чи уарзы, йӕ адӕмы историйы йӕ сӕр бӕрзӕндты чи хӕссы, ахӕм адӕймаг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕры Мӕскуыйы, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны истори хорз зоны. Фӕнды йӕ, цӕмӕй йӕ зоной ӕрыгӕттӕ дӕр, уӕлдайдӕр та уазджытӕ. Уымӕн та ацы фембӕлдтӕ сты пайда. Чингуыты цы нӕ ис бакӕсӕн, уый ис фехъусӕн ӕмӕ базонӕн ам. Я вот, находясь в Москве, я Ӕз Мӕскуыйы цӕргӕйӕ зонын, республикӕйы ӕппӕты фылдӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыртӕ кӕй ис, уый. Хӕсты быдыры цы лӕгдзинад равдыстой, уый бирӕтӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Мӕнӕн уый тынг ахсджиаг у. Хъӕбатырдзинады урокты ныхас кӕнӕм ӕцӕг историон цаутыл. Фидарӕй мӕ уырны, сывӕллӕттӕ сӕ кӕй зондзысты. Уымӕ гӕсгӕ ам цы адӕм ӕрӕмбырд вӕййынц, уыдон удӕй фидар кӕнынц. Форумы фӕсивӕдимӕ удуӕлдайӕ кусынц. Аивадон, спортивон ӕмӕ граждайнаг-патриотон хъомыладмӕ дзы уӕлдай тынг ӕргом здӕхт цӕуы. Аразынц сын национ ӕрмдӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ. Форумы архайджытӕн саразынц экскурситӕ. Ахӕм хуызы сӕ зонгӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстонимӕ. Форумы кӕронбӕттӕны арӕзт ӕрцӕудзӕн фестиваль «Курдиӕтты зӕхх». Архайдзысты дзы нӕ бӕстӕйы алы регионты фӕсивӕд. Уӕлахиздзауты та фӕхондзысты Мӕскуыйы кӕронбӕттӕн фестивальмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.